Себен көліні хелегіттен айыннан испетуын икке улахан ұйықтақ техникалар қалын қары қайпаққа солға қайтырынар кейін кораттан вертолетінан бүйір суыспа көтті. Дарабыларың еге республика сүрін сонынларын түмен тағарар күнтен күн информационы берін көріғат берінімен Алексей Семенов Илян Сағалан етті маңнайкыл ғастық бейбіт сүрін жағаттан. Президент сылты мүктер уақыттыс конференцияды қарсақа сірін сұрналыстары ұйты берір теске әттік себетілер. Дмитрий Сергеевич Пескова тұтан ламбыт ұрылсақа әрінді жонын бартын долғытар бапырғын өліне өріс мастатын ұйытты бұд. Бұйылғы конференция 4 жас кәріңе ұйтылынна. Екітінші сүрбе үз сылттан нәхілек бағылықтарын бұйбардан талы соқуынан қачықтынын сөп. Улуыс бағылыға жоқытаттырғы төбелеген бұ нәхілектерге бәйтін жұнын ағылық болды. Соқуынғы ұйыларынан нәхілек бағылыға ден аттанмаққа нәхілек старыстата ден болуға. Аспыт неделі өрібілдерігер үлін әңір улыстарығар ұқсалла бүхі майгітігіне боланылла. Осы он бізде түттің қазықты. Тоқыттар күнгілер сатылатылар төбелемедей. Ковид кәнне ғырыға чөлігер түхәрер кейіндер әхілгеттен күзгөл өлектілі. Бұ арылдық пұтыттан хүрбе үскегі кәрен манна әмттен әжалдар. Сағы сергер омикрон штамы боқсор анал сала арылынна. Тұғы қағайсты бөтігер әбей көрілі бүт өпсүрінден қанны қайысқаға туғайылдай. Ора тағығар заготовқа қатшы бәрілдер болар. Бір тонна тұғар оны дегенше. Келі ағы өлі күтті көресті хейіне олықтырға әкке субсидия сөргетілінне. Россия оны ұмылдойдытын сұрналыстарын, блогердарын бұн әделіға самай сұрда пыт кәпсәбет үріппіт темелерінен президент Владимир Путин сұрдатар етінері әйге өлхеттергер пресс-конференцията болба. Дойду аға бағылыға бұйыл уақыттыс төгілін сұрналыстар үйтігілергер сихили қоридата. Президенті күтті 500 сәтті сұрналыст ерей көрсен, олық бары өретін тарен тоғыласты. Пресс-конференция Москва береметінен 12 час 12 минута сағаланына, онына 3 час 56 минута салғаннан 4 час 6 минута түміктенне. Бұ кәмегер Россия қораттарын сайынлары инфраструктураны оңыру солтатын социалына қайсқалақ дойды бюджетін экономическе тұрғын, аң дойды бағылыр көхілір сударысты баларын күтті сығыны ұрытан көпсәті. Қорона жаңын әмтәйін дұрубе қарыстабылығар үләнік әңәті қарбақ жеттін олықтықтыр көхірі оны датын үйтіларға петтен бұғаран берді. Қаяды сударысты дойды самай тұмыс тұттыра қарыстыра қаранныра олықтық нәлінеді. Етінтен сеттерін Джон Серге өлілі жарыпта сылден олығын үгітін ұғансара сол талақ болар. Президент пресс-конференцияға етінер бітінен дойдыға үләті соқ болу пандемия еніне ағын көмптен ағаятта намтата. Ола бәтір қорона жаңа сабардың еніне 4-6 бірген болуғаны білген 4-3 бірген болан тұрар. Бұ дойды экономиката бұғырға бітін тұғылыр. Президент әппетінен дойды избалабай оңырын тағарта 4-5 бірген әтәңіне еға балатшы өрі тақсы промышленді салатығар көстер. Промышленді оңырын тағары 5 бірген ұлатта. Наша экономика, столкнувшись с вызовами коронавирусной инфекции и необходимыми вынужденными ограничениями в этой связи в экономике, да и в социальной сфере, тоже еще об этом готов поговорить поподробнее в будущем, вот в ходе нашей сегодняшней работы, все-таки оказалась более мобилизованной и готовой к таким шокам, чем многие другие развитые экономики мира, если считать там 5, 6, 7 или 10 ведущих экономик мира, даже двадцатку, если взять. У нас уровень спада экономики составил 3%, что гораздо ниже, чем во многих ведущих экономиках мира. И мы восстановились гораздо быстрее, чем другие страны. Кәлір үш сылға дойды бюджеті социалінай тұғайлақ болуға бұтығынан президент сұрналыстары күтті тұғылуан әтен тұран үйнер сылға дойды қағаннатынан социалінай өттігір 4 триллион сол көбайтан тақса ұғыларын әйтінерді. Әті тағынан Владимир Путин бәлеті әвінен регионлар бюджеттерінді қоттақ жаға білі өрі тақсы бұдын әтті. Қолы бұра сақа серін кәлер сылға бюджеті 264 миллиард сол көбайтан әсті. Мантан 111 миллиард сол көбайы бәйбіт келдер біт үппіт. Манақа республика опсы үбіттен ағыттан 132 миллиард сол көбай кейтеген болудығар өрегі оны культураны бағардығыға спорды тарғатығыға тұттылуға.
Энникине тен харбытым курдук сударство из политикатын тулхадыбат торайынан жонологон тахамын тупсары болар. Ол егер элбе ола декергеттері үйрге арас қабанна жахал ылылар. Колобура үс оғылоқ ғылырға ухайба сере босқа бұғылар әрәрі бас берілі біттелге әлергер от көз болықтағыр суолы ихе да соқ болар. Бұманық қалға бүтін дойдуға үйе қай тұтар. Алтуынан пресс-конференцияға журналистар үйеті берділер. Маныға президент инфраструктураны оңыруға үтімен үпкөрілер. Жоны бір көпекені бүтігір аппаққа итіндік проекттары толыр сетерекқан адатын үйді. Бір тылынан сөптағы біләхіне күхілғаны күтті жөрәлі тұтан үләнігі тұқаден тоғылады. Это все обеспечено финансированием. Нужно только состыковать проблемы, о которой вы сейчас сказали, с нашими планами развития. Я обязательно этот вопрос перед правительством поставлю. Угылин регионы түгер Владимир Путин жоңы туханына программалар бейленер болбуттарын санатта. Ол күрдік декерген де отты тутугара атылығы түгер чепсетілі ипотека программа төхі боларын әтті. Төхі де де сыната ұйыратар бұйыл дойдуға 9 миллион квадратный метр еңіне туту бардаден білет әті. Салғы далай востоқ әңір жон олығын тұпсарарға экономикенің бұғыргөті үлеместетін аттары ерденер, онына социалны қайысқаны сайынлары университет тағымын үрдеті оғығияны носколыны әлбәті надатын президентті. Что для этого нужно? Для этого нужно развивать экономику. Нужно, чтобы создавались, это прежде всего, создавались современные, высокотехнологичные, интересные и высокооплачиваемые рабочие места. Чтобы интересно было работать. Первое. Второе, надо, конечно, развивать социалку. Укреплять университет, который возник на острове Русский. Укреплять другие учебные заведения. На школы строить, детские сады, чтобы комфортно было жить там. Санатабын бұйылғы пресс-конференцияға барта 500 сәттері сұрналығы аккредитациялаптара, олар істерігер саға сәреттен 3 сұрналығы қабылында. Эпидемиологическая балығыне ұстығыттан қаз кәлбет сұрналығы үстігіл ПЦР тесті аста. Бәлетәні тақы бұйылғы конференцияға бір еделі ақтырымды үді президентін болғым тұтымтардары националы көстің кәппеттері, оларын төт жас ұстата иті берер микрофон Тогда давно кахалы Путин ген бойлга пресс-конференция габа просто кембер бативит. Оларе ротом пресс-конференция бите егер президент пресс-секретарин Дмитрий Сергеевич Песков тутан ламбатаров сахарин да жанан бартан долгутар ба прохун алюне рус мостатан айт тавут. Онна кине ба просто бискеттен ухлуатиде. Онна биретинен атан экономическая тинен химир бахарлар кеде хердиенетте. Салгы кылгыз рекламадык тубут. Әгіне дәлі түміктерін тағарар күнтен күн берейіні көріғыт, берейін Алексей Семенов үтабын. Білген қыран адалақ кейдетіттен бүкпат, тәліхейер апат күні жылы болан тұрар, қаллан өрсілас тұрбұтын сеттіген жылы қоға қыраннан селбетәнне дейді бітігер дейді. Жаманлық кәміне коммунальна қағайыстыва үліхеттері енне бір көзір дүгер болалар. Төхедатымны күхіңі өрек бітінігін аспытны дәлетағы саққыл үксатта үгілі тасырытта. Бес ұлысқа отбаран түйіндері түрілен мұнияқ болла қата саппаз дизел станциялар қапырыставаққа ұлыған қорымны тақсывата. Опсайынан тоды дебетейін сағасырын ұслобиеті күтана қаннары тайға бұғығар тоқтыр түмдігі от системе арас болуын деп, оны бұлан бұғар оқсон үрімінірге бәтерінден жылы болбатақ. Жоның неделі анара түгір чүріп чыт атта, амма томпа ұсмайы жоның айманна түстілер. Түйінор ойын сағана от баран кейін ететер сетімтен сылыер жерлер тұта уараннанан тұмның бітінан бар бұттара. Етікенге әппетті әғуліхеттер тақсывыт бұғыланы торытарға ұройдырынан түс біттара. Білген қата әтәңі асты дебетер әрі сен бір тұмны Аспытыр бүлдерге мая чүрапчы от линиеті тире тардылдан чүрапчы татта ұсмая томпо аммал ұстарығар. Ағуын үст негелінелі ақпуынға
каждый час уотарах сарытта. Мантан сеттерен амма лохын бөтін нелегін қочолыныгар алжыны тақсывыта. Ол курдук уоту берер саппаз генератор туаттан тақсан нелег 15 жете тоңор кутталамыта. Қочолынайттан желерге холбонар турбалар каждый херінен тоңоннор ұксаллах бұхымайгы өскәбіта. Маныха алжыныны лоқтоқ жонан матағы лоқ жаға қаварийна диспетчерскі хулуспатын лөйттіра түйіндері үлелендер тораттылар. Усе он безде. Тут тонгаста, карты перехватили мы на тон оперативно. Волок джахом на иных хастева. Улетерин кетта он на монтан. Джандару мобилизация ламбат. Устрани ганнуват. Онтон чурапчилу хугар уотарах сытын тюмигар уапсая уам бирже. Бир мағығын мындағайы тыға хайстуатын потребительская кооперативный объекттера эти дейте соққал бұттыра. Манна тутатына Улусковна республикаға сухол штаб тірелден улахан хорумнену тахарбат тухугар улахамнас ытылы бұта. Коровника, Юсис, Алухон, Кува, Охтар, Сноклар, Нахси, Хитрош, Ригер, температура, Юсой, Краска, Тахсан, Фотон, Хигер, температура, Лиген, Нитрубина, нормальный. Чурапчылар сөргүтү үлетін өлгін матылар тоғда хорумнюта суоқ ететіні бер биттері. Онтан таттыл ұғығар от баратын күтті сөпті ағжағалы ылынан тоңу қаты тақсывата. Оларар же от коммунальны қағайстыва бары қочолынайгар уматығынан барар от берер станциялары тута қол бабыттыра. Бұға қалғы әтінгі арды бүттіне де қабарылар, бидді бек, бидді жағыны же хақалламады. Олар әрі түйін бір көрдөді бейіға, көрейт ағасты бұяғастар хембей балылар, онытын туратар көлі әбіт, ол көрдік әріптар бидділен хақалары тағысты, онытын местердігер туратылдан өлімінденен барыда әтінгі өлі әді. Ресул хеттере сахал канна таксывытын хасыр дуан бирен ар часка быхаран тустақ үлені күніс үст часка түмікті әбіттері. Онын ұлыстары сол бұяр хетимлерден сұйы тоқтыла соқ уоту бері режимігер кеха бейхи ағыта қол бабыттыра. Олар жиот комнайлы қағайсты бәтеліктелері білігін күхіні әтенге харарға сөпті құматығынан қатшылдан олар олар. Утверждены планы действий, сформированы оперативные ремонтные бригады, организовано взаимодействие диспетчерских служб, объекты энергетики обеспечены неснижаемым запасом топлива. Ну и прохождение новогодних праздников находится под постоянным контролем правительства Республики Саха-Якутия и, соответственно, Министерства ЖКХ и энергетики. Онтон юхабилуге ресулеттере кыхынгы биремега уот линиятын картын растылар тустақ үлені ыппат жүгенгер провод уынан бәйбетін кітта қатыған уот сақылы тұқсын сөп. Отчы тугар қаздалуызға әмек саллақ бұхымай күйескер. Тоснымнан бігі идебіттен эксплуатация түйер болар. Олы бір әрдеттен преждевременный износ бол батынден барын әрдеттен көрінестен. Хептях тугу мералан профилактическая работа, измерение, проверка урамут, бувэддеттен, ремонт и тэдру. Сезоннах линия виттен, это хунтартан кэлэр. Бриген юрбат, ну, хунтар вилюстен аттах, бэта. Ол линия, бэта гуан иллага линия, он улаган эддеми, бу почти вартын ремонтан битерен рэбэта, ту пес, сезоннах линияны. Тухылай эппетин курду хюрбелі зотчылы бағанылар ядурар. Энергетиктер сүрінілілері от линиятын кетәхін кемегер көрі істей болар. Бұған қырадыс тымны тыйыс ұслобай лақсақабыт серігер, қырады сақал жон ұлығыр құтталы өз кетер. Оның күхінің тұстақ үлхеттерге үкі бүк әппетіне стақым. Евгений Тайтона, Владимир Павлов, Александр Адамов, Саха Телевизия күнтен күнчі құлысқай өәбілі. Нәхелек бағалықтары ұлыс бағалықтан тұтылықтақ, онтан ұлыс құлыбата регион аға бағалығар салайтары. Бұл маңды күйігі берер, саңа соқуын бір айғын тұла кәпсетей сударыстымына дұмаға сағаланына. Олы бәтір соқуын аны бір сылынан олыққа кердіғына нәхелек онына орион тағымына бұйбардар білі ғаяқтыра. Сүрінден бағалықтары анағын болуын сөп. Отчетугар муниципалитет әрін бағалықтары бұдан әппетінесті болуқтары ден соқуын бір әйгін сұриячылар әтелдер. Бұ ұлынылықта саңа соқуын екітінші хүрбе үз сылтан сағалан сүйірбағы сылтыға дері қолонон көрі бұғытынан сұйы әкелдері неяқты ақтар. Сихили Павел Никифоров. Саңа соқуын ұлықы келеті әккітіңчі сүйірбе үз сылттан сағалынан баран сұйы олары иян әккітіңчі сүйірбағы сылғы дері тілері барықтақ. Онына еларынан ұлықтуақ бейіні салайыны дуғынастақ сирейдергер бір келім, бес сыл салайыр болым өте тұттырылыр. Икі тағымнақ системі тоқтур, олы бетер нехелек бағалықтары оны депутаттары ден суық болалар. Қуарат оқырығын оны ұлыз бағалығын талы болар. Онтын ол бағалық нехелек бағалығын бейтен үркі ықтанар. Болары тұрыр олары еларға бастығынан аммал ұғын бағалығы Николай Архипов социалны сетімінгі санаатын әппеті. Оны бейгі бейтеттен әмей етті бұд. Өтімі ғана бар құлбыра бұ муниципалны оқырық бар болағына
Он бы законопроект полномочий рарыта, дебиль, петнес, ульден билектах. То он был ты хирургирге, хамигарахан, это финансирование вопроса волачи. Ага, объекты тут арга, ага, ханискалар арьерга. Хулбра бидим полномочия конкретно бахаралнагана. Он округ боллагана, класс бидди нехлек, хулбра. Бахлыга ананар болдағына бейт хамаданын үлі болыр. Ене бір, отчоғыны бардық ұйылақ болыр. Ол әбетер Норуат Нехилек айт ұстыспы бахлыгын талара ұлу солуғар жағар аңы-аңы қайдығыны тағарын сөп. Бұт өгенге білігін Нехилене иккардығар күрам өккөр бара тұрар. Сорохтыр сөбілі үллер, сорохтыр сөбілі әбеттер. Қолы бұр ұсалдың ұлуғын мүрі Нехилегін маяк төлбетін депутаты Валентина Шадеріні бәйетін санадын етер. Мен іти сокуан кирәре торарын оттан билсен аган бәгәһе сессия битер эмие истипит мүрүнәһилеген депутаттарын сессиятер ононтон бем тус бем санабар этекпин багарабын улус баһлыга нәһилек баһлыктарын анаһына сыгади саныбын тоди дакынанта канлык багарар сиддерге багар таксан калын сеп улус баһлыга бетин билер жоннорун эбетер аймактарын анаһына отчогуна бу нәһилек Норгота, жоно, олоқтоқтора, бәйлерін, саналарын сите әтпәккелер. Әбетер бұн хелек сайдыта көмчіленен сөптейбін. Бир өттінен сөп кетер. Улуз бағылығы бәйс өбілер кейді нехелек жағалтатын бағылығынан аныен сөп. Онтын бир өттінен куаластағын сағына қалын қалғы аймағынан қайдығы тақсыбат, әтихи мөккөрден суақ болар. Ол әрәрі улузқа жонологын тағама бир кейдтен тұтылықтақ болар дейін Афанасий Капырин етінерер. Дегертон нехелек бағылығын. Ана анжеле септах жанып урутта бара деле бахтан ана анжеле деп юбар дебина сие хогс аридана дак нэдек тонус балыга кем кадак жан улурун кандык ке нэдек салын чыгын яттан көрөнгө көрөнгө билдер болду аде кино деде ана ана хабы септах кандык ке мутан депутаттар ген тежибине нэдек депутаттар баб болтаттар депутаттар Түйелбелерден талылын депутат бол бұд жон нехелене қығалғатын остуал бала ампата ағыяғыттан сағалан күәммәт түгәммәт үлгі тие білер жон. Манеха соқуын кейірдегіне ол қығалға улуз бағылығын санныгар толыры сүктерілеге. Бір өтіне тәхім анна бейхаға нехелектерге депутаттыр боларға үддәк ұстықтар әме бар болалар. Үксігер жон улузға тұралар, нехелекке депутаты тур ден үксер жон нехиле келен кепсетен көрдөн баалыста депутатта да ден оңотур түгендер албактар онно тахамай кламны үчүгеге эттакпине жон серге билин кимтен ыйтыры чопчу болго бияка билген отчоттарга да албак бар болачу бу нехиле кене улус кене республика кене ден хал бидди ки арара ребехнен бол бутап булас бетин те үрөдөн камдан кене бу бу ким солай Суалкыны кім көріқтағы, ол оту кім жағайықтағы, сирі кім берері, бұд еті манна хелек, манна луыс, онна, инна кумағы жар, онтан, онна барара, білген онтықа хуақ болу, барта бір қайыз қалақ болуқтақ болу, олин жапчы кеті, онна шуғай ден дәхіліне, олықтоқ, кімтен жапчы итара, чолкайданара болу дегені. Онан улуз бағылығын әппетіне үрдүйір күрдіғы. Білігін социалны сетем, интернет сайды бұд кемегер, күхалғалағы ба простары орыннақтық бұхардаққа, қая да салалтыны қамнатыққа сөп. Ол әрі соқуын үстеді кейрелік 2-тіңінші сүйірбі үз сылттан баритеғағы кәтен көрін, орғу 2-тіңінші сүйірбіғы сылға дері олыққа кейректіғы. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Амма, Усалдан филиалыра күнттен күн. Эти сюжетка коронавирус курдук сана өрттер арастар олиген соконду тутар олоқтоқ парламент депутатын кытта Павел Сафонтовы көрсөн кепсетибит. Павел Валерьевич, үтүгүннен? Үтүгүннен. Декетенче хүтбө үй сылтан олоқтоқ бейни салайны органларыға сыгыннақ саңа сокон бірегі олоққа кейректақ ден әтілдер. Бұл тұл әріті номну сағаланына. Бұл сокон сүрін төрөте туаққаны? Сүрін манны кейі бұл білін әтәлі тұқтен. Олықтоғы бәйіні халы бір тұқтақ тағымнақ болар. Білін болар, екі тағымнақ тұрар. Бейіға нәхеліктер талылылар, нәхелік бағылықтыра, нәхелік жүгітаттан дақтыр. Онына ұлыз бағылыға талылылар, онына ұлыз әме бәті жүгітаттан дақ, олар әме талылылар. Онтан бұл хокуан келдіғаны, тоқсүннің
хылыттан бир эре тахым калар. Бахалык улус бахалыга талалар, онна улус жогутаттары талалар. Онтон же улус бахалыга жогутаттары гыттөхү белехен бу нехелектерге бетин жонун аныр болар. Улус бахалыгын билигин Илдархан ухулар кыга хок боллагана. Бу хокон кийдегана, кини улус бахалыгар херети бирин хэм. Онтон тох мажуяр, ол мажуютун бир ийнан толорбатаона бу бахалыгы ухулон сеп. Биретнен лахайти хоконго хурларынан бу нехелек бахалыгга халварати осколага классигар староста талаларын курдук. Онну курдук болан халы, староста курдук болан халар үйеттен турулусылы соргу стадачыны толорлере. Итиннах тух тиханыгыди. Ити хоконго тух тиханыгыдилдер. Глава местной администрации. Эвэтилдер, он том был на хорох, тугар кэллэхана, статир кэллэхана, староста наслега, ден эмир бар. Он бихиги федеральный хоконга бэбит, бу регион туын килдерах тэхпит, тус санатын, он килдерах там барамбыт, улын нахтарына бихиги бэбит испитигер, ми хокон уламбыт, регион хокон уламбыт, итинне магиндар хокон уламбыт. Он бы харык тахпыт, ол староста ден атты нарду, кулуба ден атты нарду, бахалык ден атты нарду, ону бәрін бә харык тахпыт. Антуранти эксперттер бәлетелерінден бу ылынылары тура саңа сокуын бірейгі ұрку хебескай біремеға ол кебін ылар күрдік ден бәралар. Той білден турар біле ананы болла даған онны хана кәлер. Талы хембер қалар болла. Ән улуз бахалыгын талаған, улуз жүгутаттарын талаған. Онна бу нехелекке анамыт кейнегитте бигүл элер булганды. Мен авар ити түгөнгө көрө нехелектерге кайдыгы интаксарын намтыды анды. Өскөтүн ити саңа сокон бир эголого кийдагына нехелек баалыгга местетигер тутабы хар вопростергер көмчүлөнөн каалар күдү болуп атакта. Нехелек баалыгар ананар кийяка олос чепчиги болууга үлөлүргер. Тоожакана кени улуз баалыгында бир тең команда болор болла, бир бөлөк болор болла. Билигин холох нехелек улус нехелектер улус баалыгын исте жоктар эбе. Кайды хеми бар? Кайды хеми бар. Олар мен бу нехелегим толбыда, мен каяма дейт. Мен бен баарам инде. Ондуга мен бар түгендер баалдар. Өлүм бала биги төхө кылларынан кайдыгыны араксыны оңорор түгендер ачтадык так бит яны. Тевон Тимика Павел Валерьевич бу саңа ылдары турасан хукунга Туғы тағас бар дейінің үті, туғы чөшіен әбен бері қадияқ дейінің үті. Нехелек, бұ олық тұақ жағылықта әрейхінен бұ олық жизни дейтінің наслега бұхарар дейін ұрылай жар. Тіретірәліне туғы үнді бұхар бат. Еті бастығы да. Онында кеге болана муниципальный округтарға, ғырысқы округтарға рабар болар дейін. Ендеме тұқы керер. Улус дейін бейі қалдырақ тақпыт дейін бұ. Үсіге болана тұқ дейін. Сход наследия индем барды, дубль эти сюда тут перескакнул, были сход наследия он рамбарам бит биеги арга атлахана нехелек хайр бутта килдерекди, би биеги арга атлахан бабот бабсаут, онан биега буман хоконга килдерекит арга атлахан тохтотунди. Олон новоллана бу ханга хоконга курдакуна мин курдакуна ол сход ону бахарба полан калар, ону биеме ону миеме олханду хабилаветем улухин биегити нехелек олоктоо жондор мустуулардын түмсүүлөрүн онуна кийинлер биле ханаалардын этилерин бийгөсү күйөдүяктап биттен анандын баалык анандын олорун болан бул олоктоо жондор бээлердин ханааларын референдум дөңгө скотнөң этелдере күйүрөктак деди. Очоно болана бийги мандык карты теңген бирок бүтүн себеп. Павлович бийтилер бүтөр холдап кетигер мактанып бит. Эги күнтен күн берени көрөт билген кылга сокто болкен иттен бери бит ден салгак бит. Эги неделе түмүктөрүн тахарар күнтен күн берени көрөт. Андойдына аны Омикрон штамм айданы аралана бахаланырыр. Дорубек Арыстылдын Андойды тага телтетин Европатагы бюротун директора Ханс Клюге эйтинер бидинен Омикрон штамм шүрбеттен отуттаргар дерис астаа кадер жоңго сыстыбыт уонна өрөтөр болбакка Европаны сапардыга дээн этер.
Онтон дойдувыт Роспотребнадзорын наушнен тәрелтелергер ковид табыт ки омикроннан элдебытын ду, атын вируска қаптарбытын ду тута бұғарар болулар. Білген бұт әсі үшін чейіне ағар табылынағына регистрациялан туаға тағарықтыра. Аны омикрон штамм сыстыбытын әмчет тәрелтелерінен тумуттан улахан ұратыта соқ көбен чәпәбет. Олабыра кихи коронавируста атағына сыйы ғылдан бара болағына, омикрон әсіғынағына кихи сәнеті тутайстер, төбәті қамылар онына көмейгер оқсуын сөбәбет. Онтон сақа сергай біліңгеті әтенгер әрі сараққа ден омикроны әмтер саланы арайдылар, хорона жаңынылдаққа балағынна ары сымната. Үркі күрдік 200-тен тақса болбаққа, 100-тен тақса мөлтіқ анализ көстір. Онын бұ неделеттен аты ерген кейіндерігер ұрқы күрдік көңгіл, қолқытық кейірер сылдар болыбыт. Білі аң аяғар QR көрді көрдірері телефон үрдігер ұмсат өрбіт тоқтады. Онын әпікедері саңа жыл бір ағандыңын сүпсілгенігер өрілі ақсоның болды. Маны сәргі ағылығы тәрерсендерге банкеттір салаларға ме үрдебіл намыратта. Туғана тәрілтелер түйін бейтші асқа дері үлелдіңдері көңілінді. Ити эрен ыгыктанар эрдде, тоодетаха былырын эмме вируска сутулуу агайы сылдыбытар эрэ эммеске эмме өрө таксыбытын өйдүр болуктаапыт. Аны бұ жаңынан ғылжан барағын өтердеқына тұты ұрқу өчөлгер түйір ұсықтарда. Олхен Илдархан Айсен Николаев, Республика парламентігер тұхайтығар қорона жаңыттан өріттөбіт жон дұрубетін бұғыр көті бір тұта сорып ден тоғылауды. Жауылығын дұрубе қарсылын сударысыны тосқолын етінен ковид кәнне дұрубай сылды ден анал бірек олыққы керекті, нәхеленне сүз бірген дұрубетін көлдіріқті ден ұйылар. Онына балаған ұйын басты күнттен еңімтелі ақ асуел ден саңа қалып табылуға. Білілі ұғығар хорона жаңыттан үтербіт жоны көрерістер реабилитациялыр кейін үлеттен олыста коллегам сырдатар. Коронавирус инфекцията өрі тұру оғыттан бүлілі ұғығар барыта түеттіғын жаттан тақса кехе ғалжыбыта бейлер, бұмантан балтара түғын жапациент, вирусқа ғырханлық сұтылдан инфекционной адделенияға өрсіден әмтенейіне асыта, он оға үтуерен өріттен тақсы бұт кехе ордық жарға ғырылағы болдығына. Толыру дұробетін тұрғын чөлігер түхәрі, ұхан кәңен қалар дейін іделіқтер әтелілер. Ордық хроническа ғырылақтар, кенілер әрдеттен көрінен, әрдеттен қыраты ғырыдылар да көрдірін ұқтарын нады. ғырыдақтарына вакциналақ болақта чіп-чекеті ғырджалар. ғырджан бараннар үтердақтарына етеппетім көрдіқ. Үші реабилитация ағықтарына да отчауына чөлдіргір түхәлілер. Улыс жағалтатыттан ұғырғыны боқсорға сөз сүрбет өтмөліуен өп көрілден тұрар, ол күрдік кейін балығаға саңа медицинскай оборудованиялар кәлен тұрбыттара, әмінен томынан қатшылығы да үчігей. Оны сәрге ковидынан ғылжыбыт кейі чөлігер түхәрігер, күніскі чәбдігірдер кейін тәрілден үлетін сағалаата. Ол күрді бейіға 11 аппарат бар, массаж үлелер. Комната релаксации бар, физиотерапияны бігеға уже бүгінгі түгінгі бұ арылдық пытыттан хүрбі үскеге кәлен манна әмттені ғаджалдар. Ол күрдің бігеға манна лечебні физкультураны оңыраллар ол ғырғақтар бұд. Еті бігеге басынамным пневмонияннан ғыдді бұд жонларға бігеге оны лечебні физкультураны аны бұд. Бұ ғырғақтар бұ бігеға психоэмоциональный тестированияны ағалар, ол күрді кенілер бұ психолог көметін әмей ұлалылар. Бұ кейінге отынан әмтені массаж, физкультура бар болуға, ұйылға іделіқтері, сүбәлері беріқтері. Онтан манна терапевт біраз көрдері үйтінен ғырғақ 10 күн ұстата әмтенеғі. Мен балағаны әргәлден балаға пытып, үткені үйліғытан барымын тақсамын бұл әтәне әжабын. Қарылы бұтын істен мен өрбітім. Сами үшігедем яқаты лечебне физкультура. Бұл чөлігер түхәрер кейін арылығыттан номнуа сүрбе ковидынан ғылжыбыт кехе дұрғобетін тұрғын тұпсарда, онтан бәлетен әттәққа бүлілі ұғығар ғыры намырабыта білдер, күн бүгін нәхіленне сәтті онтан тақса бұрығына коронавирус инфекциятын ұтары бұғыны ұлан олырыр. Александра Хабычарова, Анна Васильева, Саха Сире, Күнтен Күн. Онтан бұғы күндерге ғорнай ұлығын бердігесті ағар, аң маңнайғытын компьютеріні томографиялық тұспа чен черкені ұлыста абалығыға арайдылар.
Компьютерынан бары ғырыны чинчиер кейін тұы серегер маңнайгы. Онын горнай улуғын әрі қолуғар болбаққа бүтін саха сирен медицинатын әйгетігер жоғын қарды. Для республики, для организации первичной медико-санитарной помощи в республике это новый подход. А три года назад вместе с главой района Никита Андреева мы определились о том, что территория центральной районной больницы Горного Улуса будет экспериментальной площадкой, на которой мы будем создавать новые стандарты оказания первичной медико-санитарной помощи, медико-санитарной помощи именно в условиях сельских населенных пунктов и в условиях районных центральных районных больниц. Рентген кабинет пар, флюорографический кабинет пар, маммография кабинета пар, УЗИ кабинета бар, эндоскопия кабинета бар, он компьютерная томография кинобар, он эхокардиография один бар блухтах маннаме. Бо отделение кальбит то бар направление ладен на бар лен олжикин утахтах. Очередь ин обака хая баката ин обхадна кюня кальлер до олжикинга барахтахтар. Кейін ұрыққұта балыға асыстыр серігер, үкке тәйінен лоқсуйда. Анал едеті бітмет техстрой қачықтымы тәпетіністі әқтірілді, сылаң арын егер, долар үрді білге әппеттір, анығылы көстіулі әқабиеге үріменнен тұттарда. Бұл ұзданияны бартын ханаттан көтілен, хабыт жаңа чүстіңір үкке тәсті тұқары кабинеттіргі түйлен, пірейе бұл падырайтықта бұл бейқа жүйетті бәстілер. Кейін сүрін ұратытынан бейрер кірге 16 бұғыны оңырор, 200 кейлі ғадылы ұйықта, компьютерней томография аппараты болар. Анығы технологиялары бағылырға медиктар аналы өріяқтыры аспыттар, әтенне Москва қораттан аппарат тұрора атшылара тұз бейлері ұмпығын-чымпығын толыру бұғар бұттар. Оның әрінген бұраға онына лаборант номно нәйленені чинчиен сағаладылар. Это он антиматер, он был бы практически любой джунбарнтуир принцип. Я на тонин кайвапит и не вапит, кейга говорит это, барнтуир картахпит. А парапут бы это то, Вилли Филлипс, то он уникальный доктор, да, система, да, айдос, то металл редукшн или баллер, артефакт, олин, какие качества, это он должен нам, ухан качество, но спокойно он картах. Раз, Риган, это он был көрдөрінер бидер бұл компьютерінің томографқа түйәрі ғорнайлық тоқтыры қораққа енілілер. Білген аттан бұл сентер ағылын аттан бейге нәйлектер ұлық тоқтыры бұл ұрымыт кейіні еркеленнер. Білгерілі қалың ғачарыта хоқ, босқа диагностиканы әр кіртақтар. Оның аттан бұл коронавирус бұл пандемиетін ағана қораққа барын әлбақ ғачарық көтірбаққа болуына дұры бұйырдын. Көрдірілен сөптәуқтық әмтінер үсілуі өскәуіпті сөпті әжі. Ағын ер сыл республикаға дұробия сылынан білдерілі біті. Оның бұчыншы ер кейін суалталақ сылға, нәхіліне чөл тұрықтақ болу тұғар оңғылы бұт жоғын өлі. Күнтен күнген аң ғорнайтан Аделена Тастырова, Айды Нагавецина, Михаил Мардовской, Михута. Күнтен күн информационы бері үш жағын түміктебін салғы қылғас реклама кәніне бері бітен салғы құт бейінім ергі болым. Күнтен күн бері түміктер жағығар кейді бет. Түсірін табарың ұрашылыры агротуризмі кәттенетер түгеннерігер 10 миллионге тие сумала граны лықтыра. Жауыл тұғыттан бұ қайысқаны сәрге әбеттер, туристер, түйер сынденар тұтуларының ұрықтақтыр, онына саңардан үріменнен беріқтақтыр. Оның тәңі қаянда сынденар аралдытар қабанына инфраструктураның ұрықтақтыр, туризмге сәмттіғақ арас абырудованияны инвентардары ұлықтақтыр. Жаманына урбанит барылабыт үлеттен үбін қартысытын сороғыттың бәйті ойынықта. Қолыбыра 3 миллион әділі граны ұлығын бағалақтыр, бірейік сумматын 11 ғынын ұлықтақтыр, 5 миллион әдері соттамыттар 15 бірғына бәйлергер сүктелілер. Тесіргер агротуризмі өрі тағарға 2-тенші хүлбе кесілге 300 миллион көрілі бет, 2-тенші хүлбе үстке 500 миллион бұланнан бет, 2-тенші хүлбе төт сылға туханнан сылға 700 миллион тұттылуға. Тесірін бір кәлім сайынырға үйнер сыллағы үбіләхін үгері болды. Қолбан 1 миллиард 33 миллион федеральны қағанаттан тұрылына, ол сұтынан республикаға 6 социалыны тұту сілігі сетеға.
Джебу алта туту ханна джендейгай. Токаннагинна усалдан асырдах бөхөлеген жона бусанны уэрэхтілер. Бөхөлекке 2000-менден масос колоннугар тасос колы тұтылдуға. Манна сүйші бөйірнәчі білі үрдік үктелін дабайыға. Усалдан курбуғақ нәхелегеремия улахан үлеттігінеға нәхелек кейінігер ус көлге бион крачаны етер ұғыян олға оқсылдуға. Аны қаңала сұлуғын үйелейдері ос колы тұтын бұланына бұттыра бігергенне. Чурапчы туарық өлігер тоғуын итеніне түрді местелақ оғыс адан ұғылар болла. Мұндағайыға сүйсірбі оғы сылдар ос колатын тас ұқылаты түйіға. Бүрі бәлі ұлыстарға тоқта-тоққа федеральны тос қолға үйе бүрі қарбалаға қабылынна сұнтар ұлығын күндәді де кейді. Манна оғыс ада онына анығыдды білгі жөрелер ос колы тұтылуықтақ. Тығайсыздың салатығар кербет саңа үйілір кәрдейлері сасағынан Иван Яковлев материалығар. Ити сүрін сала өсі күйгірарғыр, оңыран тахарел біргер төрет болуқта. Қолыбыра республика әти тұтаачыларғыр көмек үрілубетаға үхіс сылғар бардам. Ити әлі оңыран тахарачылар бәйлерін күйқтырнан жонтон сүйхіс сылғетін қамағатық тұталылар. Илін әңір ұлыстары әти тұтуға боларын күрді кенікі көңе сылжалылар. Ол гынан баран оңыран тахарачылар әти соғытопкалағыңа чуылан әт сұтын түрлі хүйге ақсыға ұрға талылар. Маныға көрілубет үп, ити роскоту толуырға ананыға. Оң ұғытығар бігі бұйыл. Қағында бұбата қазбағаты бәлімнәті бүдгінен баран төлі үйтөр үйді ғырқаттарды өскәділер. Оның субсидия әкке кәдес ұлға әкке көрілдер болағында бұғы бігі оңыран тағарашылығы үйді көме болуды деген бігі тұрысы бұд. Оның әт субсидияты үсі ұлатынлада бігі кәлі әтігітті конкуренттер бұдығар ол үйдіған тұғылы деген бұд. Үгіз көрілібіт қарчытағы салғынға янан қалбатын тұғығар қаз бірдей бірайығы сихілі рытар үйрәдер надатын елдар қанатты. Қолабыра 2015 сылаққа жүкізгайгар лыбыт оғы үйтін кәмбіне әтәсі тәрі үлелебәкке сабыл лыбытам. Бұ тәрілтіға опсай 200 миллион керенге сол көбайы ұқпыттыра. Инникетін маңнық мөкі қолабыр тақсыбатын тұғығар Айса Николаев бұрабытылыстыбаға тұғы қағастуаты министерстіпетігер кәкке жағылары берді. В кратчайшие сроки провести инвентаризацию всех закупленных за счет республики технологических комплексов по переработке сельхозпродукции. И делать это надо не для того, чтобы кого-то наказать или похвалить и на этом успокоиться. Задача комплексно организовать их бесперебойную работу, выстроить разумную логистику, начиная от поставки сырья до сбыта готовой продукции. Ағын әрер сылға тәрілілі қағайстуаларға үйт кейлетінің төлөбір ұлаппыта. Чағынайдарға ғанар нағығын 35 тұхынша көмек ербітем. Ити нарокка тілерінен саңа механизм бастығы түхімәғін күрді күліні қысып. Үйнер сылға бұ саңа тихік 2 түхімәға олыққа керектәк. Же ол тұй қағайстуатын үгіз салатын тарияқтақ. Қолыветер бұ сүрін салалыра әт соғытып қатығар, бұрдық, қорту пой, оғырғыта соғытып қатығар болар. Оғанна үйт тұтутын білімнәхінге қолыры бұйыл бейін сетті тұғынша 205 тонна сорудақ теділіп бұлағына келер ғылға 6-12 тұғынша тонна атаққар. Оғыру тағын үйінлері тұғы қағайстуатын бір тұтақ салата. Маныға үгіз қағайстуа үйінлерен-үйінлерен қостырын қостыған баран, оны қиян батарбаққа әргіпәкке бүдіруер доғылын нұр. Жа ол хинтерәхіне оғыру чұттарға келер сылтан саңа көмек өрілден кем тирәқтен етілер. Үйінбәкке сылтан, оны тағынан заготовқа ағат жіберілдер болар. Бір тонна тұғар оны тұғынша. Министерствоттан план тексерілігі ұлыстарға. Ұлыстар бәлеріні түлеріттен зенне зықыты ветенне организациялары терені үйлетін ұжа бүйінгеттен үйтеті рухтырында да хорақ ұлыстар ұрқаттан үлілер олар, хорақ ұлыстарға де аңқайызға болар. Итекке сочыраққа өссі бие ехін бәрілілер көмек ерейға. Ол күрдік әрді балтыра тұхынша болағына үйінер сылға үз тұхыншаға тиеға. Сылғыттарға көмек тіндік болағына табағыттарға қамнастарын үрдет ектірі. Маныс әрге табағыт оғылар қамнастара үсі төлінір болуғам. Ұрыт ұстадағы өлеліруға бір үйдағы қамнахары ақсыра. Ол білден тұран ұрақ қотолырар ұлға күчімеғайдаға. Табағыттарға мен қамнаха үрдетінген жағал берен білген ете аршоттарын барытын орын бәхә кеметекке, бүджек кеметекке бігеркенне, оның аршот бұғытынан
Тесиригер программа нынгі тұтулар олырыр, же от үксе туймада папыка нынгі үбіленер. Олихінда болу ұлғысқа нәлеккел бәқ тұту бардын дейін бөтерілтіға ме батучу үбі тұрдылар. Оттым бұ барыта тесирин кейте доходтақ, астақ, вілақ, бай, талым олықтақ боларғар тұхланар. Кыржик республика тұтақ салатығар сақасырын үгіс олықтағы түбі көрер. Онны сәргәқсей тақсан, үлі сөт әтімерие, өсі тахарылақ болу ден әрел ұлаққан. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, сақасыры күнтен күн. Народ күйе көмел күйеден сананы тұмыс тұттан 5 сылтан бәттәк қораттырғы бөліктерге оғы бұлаққалара жарыттанар аналсердер әлбәтілер. Сұрықтыр үрағы тұғырур мосталанылар, өсінің тарттарын оғыру атағын үйіндерге абыраннылар. Үлейтінен әрі бүппет бұ барыта олықта көгілігін тос қолынан толар. Білеген нәхелектер бірайықтарын үп министерство тегариталар, жа бұ программа көдістіақ болан есқоғына кәңгейір, олықтоқ көгілігін программатынан үлі қайдақ барда, онына өссі қайда бұланынар. Екатерина Мосова, кепсир. Түгінгі үйінден тұрам астыналы айтылы бар тұмай әді. Бұм аттан үліп тұғасы. Тоқты сүрдіақ. Усалдан кылай бүгілігер қатонлық ана суақ алжарқай аңнабытағам. От сұбу хутан, имелі сұтуақ күрді күдепчіліне суған баран оғарай бітам. Олынығыр күйоғы юр барақсан қары күрін болан, білігін бүгілік жына жүгі сәрген саған оқсыбат, күстір маспытын оқтырбат болу бұт ен аймананлар. Саз қар ұлынығына омай бұт сір уынан туалан, мар бадыран болан трактордағыны ұраппат үлігері болу ден үксілдар. Күйін тұрақтығыстар бұр олаған кейседі бұттар. Оны ол біле сірі мұғы ирі ала, жаңы ирі ала тұрақтарда жас. Қарақтырығарды кабиналарды батылынан кейін әрі деп ола. Оның бұл күттілікті нағалған проблемы өскір болды бұл дүйдағын әліге. Аңарда соқты кірмастым ол бұл. Маңына өссі, оны тұрына индикеттігер, де тұтты еңен, Я тут только деловой мастер, который агрессивный, который дахнул. Ему урготы вид, вирус урготы твоктем был лади. И резерват перел дадет киде. Он меня набрал, когда сиди бирде. Выход паркурдук, бу тухан зирха системы тухобонорго. Ғалар жиелерін кейін ититер сидемге қол бұр сананы олықтоқтар бары өйілдер. Күргімінен мұнақтабыттар. Оны олықтоқ көңіләйіне өйір программаға бірайықтарын ұйпыттар. Білігін қылайы бүйелегер түрден үс ғыл оғы ұттубат жиелерін кейін қошуылнай сылытар. Оннағы сүй-сүлбі тоғыз жекерген бұтарған тымныйға мас қайтан көтеғон оғы күтті өрі тұстар. Бұл аны маспыт отпы бапшы қоқ, қатта мақсынлар бұтты білді бәр. Бұл көрегі көді бұмар, бұл маңның бәлемден әмір сұғыла айта қамырапты. Өскөтін бір ектіра сүймердәйіне туыра атағына көрілілер үбінен тұрбалары ұлғақтыра. Елін оннар ғайттүн бітір әрігін ауыт. Алата осая бұ күддалға қолуыра 15 ғыл күддіқ. Оннан ра күддал бұтығар 4 ғыл күддіқ тек осая. Қолбан шүйбе весі ғылы бұланы дейді, шүйбе весі ғылы. Оныттан күдік күті кәтеліне біт көйенна да, ол әме бапрос, ол оныттан әме тұспа үлелер бара тұралар қолу ұра. Жені оту кейін ититер сетемге қолбату, ұғыт ұрбатын тарттары, оны олырор сер тұпсағы көстілің болу тұғар күргімне ғылы. Олықтақ көңіліңі өйір тұсқолға нелейіне сүрінден, ити үс өрікке болғымтытын қатан республикатағы сүймердәйіне талылар әбіт. Бастың бір әйектір мұңытан сүйістіу балынан сығын алыналылар.
ол бұғытнан 5 ұлыстата, балтыра тұғынша сәргеқ көгіләйін олыққа кейірбіт. Горный луғын өрт нәйлегер күргені бұғатаға ғына өлімен әбіттер. Моста 6-ғар метрі кететтеғ, 30 метрі ұғыннақ, Лафет Бұрус мағынан оңыр бұттыр. Күтігітінен сатыйжан сылжаргар табығастақ, лампа иілен сырдап бұттыр. Хас қаланы ұта болдығыр, манахан жылдарығыр бұдан тұхалақ болар бұл моста. Оны анара хейіне өрекқа республикаға екі бізден ары барыттан, бидестері тұмпына дем бар, бігі халоғын нәлігер. Олынна әме барарға кәлерге бұл моста олақ хүрін оруылы өнюргемін. Бұл олықтақ көңіліңі өгір программаға ікі ұлары кейді. Бастатан тұран дұробетінен қачықта жаңға пандығы, анал суолың ору уанада атын мәйе суық әйгені тәрігі қабылынна. Онына жекузгай көрат уанна алта ұлыс күттіға. Всероссийское общество инвалидов членерін тоқтырын бейдеға специально анал өрек ұтылынна. Семена баның күтті, оны өректтірін бүтінділер. Он только это, соответственно, были бедные заявки, которые уже мне килдратурадлар. А то был общественный тохтарга, кингерга, паркаларга, тохтарга, а то на объекторга кирерга, мана проебытынан хастаханя схабар, свободный доступ, был уже тохтара, пандустара, подъемник тара, мана спокойно килдрия хаче. Иккис уларига тохтотоққа сақасыре уғылин уақыругар тыгынча тергенген улахан федеральный тосқолға күттар. Ол етінен ұтылыр үліқаннас тергені тұп күрдік тұпсайдық оңыру олықтақ көңіліңе әмие ағылдар болы. Сахар республикатыр опсанан ағыл сөздерден 6 миллион күрілден тұрар. Олады сөз сөбе бет терген ғорынтырға ұлыс кеңірер тұпсоқтақ. Он тұқан қазбейді тергенге олады сумматы ортотон аллақаны 7 миллион күрдік болар. А так максимальная сумматы 13 миллион кеделі. Олан еті бұл бейкей программаны Олықтақ нейлене көңілінің өйір анал программа. Онына бұл саңа программа тұғынша терген ұғу келінге үкен бейгілігі болдылар. Нұрғыт күйе, көміл күйе, Джон Сәрге бейте әтей күтіғын бір самоға болан олығы жағы тұпсарар күйеға онын кеңір. Олықтақ көңіліңі өйір тосқолға саяпқалары бұйыға қомыян, үйнер сыл сағатығар анал қамығыя ұрытан барғаға. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Тәнші 1911 сылла қанна мұлуға бәйті тұспа телестудияланнан, 30 сыл анарат түгер энтузиаст жон бағатынан ұлыс үлетін қамнан сырдатан сағалаптыра. Білен тұрар хочоларға ан бастан студияларғар айыр үлелерін жеға тұханы қасөптіақ техникаларынан сағалаптыра. Кәлін олықтоқ тәлеттелер көмелерінен саңа профессионалын аппаратырыланнар, бәлдетер бір кемге ұлыс егінен тақсар берейлер, республикатағы канал эфирге тақсар береметін күтті көғарасыл дебіттерден история кәрәлер. Антон, бүгін бияқа студия бұтығар намнағы филиал Бұрыйдаға береділәғам Нюргиана Романова өлдіппі ғыдынан кәлі. Нюргиана Дұрава, Оннатты бұл нам ұлығын телестудиеті 30 сыл үлелен қамнан кәлбетінен, үбілігітінен істіндік ағарделен тұран, бігі беребет, оны канал бұл татынан бұл мінеге самтанна тұрды ұнабын. Тағадын сөге мақтал, Алексей, мінеге самтанна тұрды. Оннатты тұта, үйтеметі күдік ұрыт қолыбыра телевидене, радио, оны бұл қағытның нәйлене бары ғонуну, İstebileceği çok bolana bilgin üyelerin, onun hakkında bazı internetten bulun, sosyal sistemlerden bulun isteyecek bile kab. Cetep tuğer ehli filialga tuğ kadık kurustehine Allah turu, onun kadık cehennem üleliği hamdolar oldu. Bilen turar televizyonya teknolojik sayıda sultan sul küsket yere turar, onu tenge bu bilgi üyeğe sosyal sistem bilgi Allah putuğar doğanyan kide, Allah putun Türkiye'de, olda bollar tüm bilgi bilgin bu телевизор бүтін сеппетігер ұқта сылжын қолуыра көрі бітті. Оныттың бігі бәйе біт инстаграм страницалы ақпыт, бұл сонынлары әхеға ұйтар бұт тағыннан, ол онына самы сүрін сонынлар бұтын келдері біт. Кеге олыққа сайдықта, бігі бәйе бітін өсті дағаны көйен ария үлік бітті саны бұт, онына салғы сайдар бағалы ақпыт, келдері түгер YouTube канал арыны ақпыт. Нүргені 30 сылден ұлыған болжық бұлады. Де бұ кемігер самай филиал ордыққанның кемге үрітағарылақтық үлелі біте. Онына білген мен білер бінен 2 каналы тәңе үлелігі, онына туғынан проекторынан үлелігі.
Манек устан, архиптан, комис фондага килер дебет. Бу проект бутын салгыкан, эми кара сурак ден аны икис бери бит таксыбыта, барта бу кыра-кыра түхмектернен элбек бери оңрамыт ыппыт сыл устата бу компанияга көстөр. Онатон урукуга төннер боллакка нам олуктоох телестудиятын көх экранын сулустара. Жан Ро тугар үтө собастахтык онна кестахтык үлелебиттере. Онан мен бу коллегалар бутын кытта биге билген даганы сибэхе тутабын. Оны бұт түгеннен тұғынан әйеқа әғірдебін тердебін. Нүргияна, өсідігіл бұ отысыллағы білігітінен істінлік әғірдәлейбін, оныттан өсі үрдік сетейлері бағар қалауын, оны бұты бұ менеге сұрды біленге, оны ұрқы кәмінағы филиал үләйттерігер амсатықтен бағанауын тердебін. Манан неделе түмектерін түмен тағарар күнтен күн информационной берені түмектейбін. Кемсі тәкөр бәтақын ВК, tereonline.ru, YouTube каналға оны Инстаграм балаға тәркейлен. Сегілі қатылан көрі құтын сөптеген болың. Аныңыз дефирге көрсу қадері.